Johane sehluko 10. I will read from verse 10. Ngiyofundza kusukela kuverse 10. The thief comes only in order to steal and kill and destroy. I came that they may have and enjoy life and have it in abundance to the full till it overflows. Johane 10 verse 10. Lisela litele kutokweba nekubulala nekubhubhisa. Mine ngitele kwekuthi bantfu babe nekuphila. Babe nako kuphuphume. Wow. The thief comes only to steal, to kill, and to destroy. But I am come that they may have life and have it more in abundance. Uthi lisela litela kutokweba libulale. The bese Amplified libhubhise. says, "I have come that they may have and enjoy life." Bese ba-enjoye impilo. So you have and you enjoy life. Futhi unako futhi uphindze u-enjoye impilo. Kuba nayo impilo uphindze uyijabulele. Amen. Because it's another thing to have life but not enjoy it. Ngoba yintfo yinye ukuthi ube nekuphila bese ungakujabuleli. There are many people who are not enjoying life but they are enduring life. Kunebantfu labaningi labangayijabuleli impilo yabo kodwa bayazama kuphila. They are not enjoying, there's no enjoyment, Kude kuyijabulela akunaku-enjoya. But they endure hardship. Kodwa bayazama They're bayacindzetela. Going through life with pain, Bandlula tukwempilo ngetinhlungu. Oppression. Ingcindezi. There is no enjoyment. Kude kuyijabulela. But hear the words of Jesus: Kodwa vani mavi aJesu. "I came Mine ngitele that they may have and enjoy life." Kutsi bona babe nempilo futhi bayijabulele leyo mpilo. Is that not a blessing? Akusisibusiso leso? And have the life in abundance Ube nalokuphila kuphuphume. To the full Ube nako kugcwale. Till it overflows. Kuze kuphuphume. In verse 11, he says, "I am the good shepherd." Kuvesi 11 uthi mine ngingumelusi lolungile. God wants you to enjoy life. uNkulunkulu ufuna ukuthi uyijabulele impilo. John 14, verse 6. Johane 14 verse 6. "I am the way and the truth and the life." Jesu wathi kuye mine ngiyindlela neliqiniso nekuphila. He is the life. Yena ukuphila. And he wants us to enjoy life, Futhi yena ufuna sijabulele impilo. Abundant life, Ufuna sijabulele impilo lephuphumayo. A life of joy, Impilo yenjabulo. A life of peace, Impilo yokuthula. An overcoming life. Impilo yekuncoba. Kuhlala uhlulwa akusiyimpilo lemnandzi. Kuhlala uhluleka akusiyimpilo lemnandzi. Living in defeat is not a good life. It's not a good living. Amen. Living in pain, it's not a way of life. Kuphila ngebuhlungu akusindlela yekuphila. It's not what God designed for you and I. Akusingilo lo wasakhela kona. But Jesus says, for you to have that life, Kodwa Jesu uthi kuze wena ube nalempilo leyo come to me. Buya kimi. That life is through me. Lempilo leyo ikimi. I am that life. Ngingiyo leyo mpilo. I want you to enjoy this life Ngifuna uyijabulele lempilo and lena let it overflow. Futhi uyivumele iphuphume. You will have a reason to live. Utoba nesizathu sokuthi uchubeke uphile. Amen ke. Amen ke. Kunempilo bathandekayo There's a life, beloved, that is higher than the life of men, of Kunempilo mankind. kunempilo lesetulu kwaleyo leyiphilwa abantu. There is a higher quality of life. Kunelizinga lelisetulu lekuphila. It is called the God kind of life. Ibitwa ngempilo yaNkulunkulu. Life without any exhaustion. Impilo lete kudzinwa kukhathala. Life without any limit. Impilo lete sikalo. There is a higher life. Kunempilo lesezingeni lelisetulu. A life of victory, Impilo yekuncoba. A life of overcoming, Impilo yekuncoba. A life with no sickness, Impilo lete kugula. A life with no pain, Impilo lete a tinhlungu. Life with no sorrow. Impilo lete tinhlungu. Many believe that they will only achieve or reach that life after death. Labaningi bakholelwa ukuthi bayofika kule mpilo leyo emva kokuthi bafe. That is not the truth. Lelo akusilo liqiniso. Jesus says, "I am, Jesu uthi mine ngingiyo lempilo. And I have come that you may have it Futhi uphindze athi yena ngifikele ukuthi ube nayo. And have it in abundance." Ube nayo iphuphume. Enjoy this life. Bese uyijabulele lempilo. This is the life that Jesus Christ is in us. Lena ngilempilo leyo Jesu angiyo kithi. He brings a quality of heaven to us. Uletha lizinga lemazulu kithi. He brings a higher dimension of living kithi to us. Uletha lizinga lelisetulu lekuphila kithi. A life of not being bound by any of the earthly laws. Impilo yokuthi ungabanjwa ngimithetho yalamhlabeni. A life of not being limited by any earthly law. Impilo yokuthi ungagalwa mithetho yala emhlabeni. But you are living through higher laws. Kodwa uphila ngemithetho lesetulu. Laws that supersede the earthly laws. Mithetho lesetulu kwemithetho yala emhlabeni. I loved what Pastor Makamo touched on in Romans chapter 8. Let's quickly go there. Ngiyatsandza lokulatsintse kuko mfundisi Makamu lapha kubaseRoma sehluko 8. Romans chapter 8, KubaseRoma sehluko 8. Verse 1 and 2. Verse lekucala kuya One of kulesibili. My favorite scriptures. Lamanye mavesi lengiwatsandzako. There is therefore now no condemnation to those who are in Christ. Sekute kulahlwa kulabo labakuKristu. You see, when you are in Christ, Yabona na ukuKristu. You are in a world of no condemnation. Usemhlabeni wokude kulahlwa. When you are in Christ, Mna ukuKristu. When you are in a world where there is no guilt, uKristu usendzaweni lengenacala. Amen. Usendzaweni lete kutisola. NawukuKristu usendzaweni lengenhla kwasemhlabeni. Amen. Hallelujah. Amen. He says there is no condemnation Uthi kude kulahlwa when you are in Christ. Na ukuKristu. So if there is no condemnation in Christ, So nakude kulahlwa kuKristu there is acceptance. Kunekwamkelwa. Who accepts you in Christ? Lokwamkela kuKristu. God is the one who accepts you in Christ. uNkulunkulu ngiloyo lakwamukela He kuKristu. Calls you son, Ukubita ngendvodzana yakhe. Who do not walk according to the flesh, but according to the Spirit. Labangahambi ngekwenyama kodwa bahamba ngakwamoya. For the law of the Spirit of life. Ngobe umthetho wemoya wokuphila. I said the law of the Spirit of life Ngithe umthetho wemoya wokuphila in Christ Jesus lokuKristu Jesu has made me free from the law of sin and death. Ungukhululile emthethweni wesono nekufa. Look at how well put, Buka ngalendlela how everything dovetails, how everything works together. Buka ngalendlela yonke into ibekwe ngayo isebenzisana ngayo. I am come that you may have life and have it more abundantly. Uthi mina ngifike ukuthi ube nekuphila ube nako I have come that you may enjoy life. Ngifike ukuthi wena utoyijabulela In impilo. Fact, I am the way, the truth, and the life. Futhi eqinisweni mina ngiyindlela ngiliqiniso futhi ngikuphila. Once you are in me, Waze waba kimi there is no condemnation. Akusena kulahlwa. Because when someone is condemned, Ngoba uma umuntu alahliwe the next thing in the sentence is for him to die. Intfo lenye lelandzela lo musho loyo ukuthi yena Because afe. They are condemned. Ngoba sowulahliwe. But once you are in Christ, Kodwa waze waba kuKristu, you operate under the law of the Spirit of life. Usebenta phansi kwemtsetfo womoya wekuphila. The Spirit of life has a law. Umoya wekuphila unemtsetfo. The life lelengikhuluma ngayo kuwe, it has a law. Lo lempilo lengikhuluma ngayo lekuwe inemtsetfo. The life of Christ in you has a law. Impilo yaKristu lekuwe inemtsetfo. And this law supersedes all other laws. Futhi lo mtsetfo lona usetulu futhi ungenhla kwawo wonke lominye imitsetfo. One of the highest laws on this earth. Umtsetfo losetulu kwawo wonke la emhlabeni. I'm talking about earthly laws now. Ngikhuluma ngemtsetfo yala emhlabeni It's yana. the law of sin and death. Umtsetfo wesono nokufa. That is one of the highest laws. Lo mtsetfo loyo ngulomunye losetulu kwawo wonke la emhlabeni. From Adam to Moses. Kusukela ku-Adam kuya kuMose. You sin, you die. Ungona For the uyafa. Wages of sin are death. Inkokhelo yesono iyini? Ikufa. Kufa. But here, Romans 8:2. The law of the Spirit of life. Kodwa kubaseRoma sehluko 8 verse 2 uthi umoya umthetho womoya wekuphila Has so what? It's in the past. Made me free uthi umoya wemthetho wekuphila sowungikhululile from the law of sin tukwemthetho wesono and death. Nekufa. The law of heaven Umthetho wasemazulwini has liberated me sowungikhululile from the higher laws of this earth. Tukwemithetho lesetulu yalamhlabeni. The law of the Spirit of life Umthetho womoya wekuphila has made me free sowungikhululile from the law of sin and death. Tukemoya wesono nokufa. Curse is under the law of sin and death. Sicalekiso siphansi kwemthetho wesono nokufa. Sickness is governed by the law of sin and death. Kugula kuhamba nemthetho wesono nokufa. Poverty is governed by the law of sin and death. Kuphuya kuhamba nemthetho wesono nekufa. Pain is governed by the law of sin and death. Buhlungu kuhamba nemthetho wesono nokufa. The hardship under the law of sin and death. Nebuhlungu buhamba Depression is under the law of sin and death. Incindezi iphansi kwemthetho wesono Oppression is nokufa. Under the law of sin and death. Kucindzetelwa kuphansi kwemthetho Fear womoya. is under the law of sin and death. Kwesaba nako kuphansi kwemthetho wesono nokufa. Failure is under the law of sin and death. Nekwehluleka kuphansi kwemthetho wesono nokufa. Disease and sickness is under the law of sin and death. Ma-disease nekugula kuphansi kwemthetho wesono nokufa. Debt is under the law of sin and death. Shortage, lack, Kweswela they all subscribe. Konke kuphansi. They are all ruled Konke kuyabuswa by the law of sin and death. Kubuswa umthetho wesono nokufa. Okay, I'll give you a practical example. If the pain Uma lobuhlungu in your body compounds, emtimbeni wakho buchubeka bukhula, where is it leading you to? Kugcine ugciniwe kuphi wena? Hospital. Ah, nice one. And then from hospital, Bese mawusuka isibhedlele okay. Sickness, kugula where will you end? Uyogcinela kuphi ngekugula? Awuphiliswa amaphilisi. You are fighting against the law of sin and death ngeliphilisi. Ulwa umthetho wesono nokufa You ngeliphilisi. Cannot win that. Angeke ukhone kuwina lapha, angeke unqobe. Okay? Poverty, where is poverty leading you to? Okay, kuphuya kugcinela kuphi? If God does not intervene. Uma uNkulunkulu angeke angenelele. Hunger, where is hunger leading you to? Kulamba kuyogcinela kuphi? Where is fear leading you to? Kwesaba kuyokugcinisa kuphi? You end up not enjoying life. Ugcina ungasayijabuleli impilo. You feel like, "I think dying is better than living." Uva ngathi kufa sekungcono All of kunekuphila. These things, they operate under the law of sin and death. Tonke letintfo leti tisebenta ngaphansi kwemthetho wesono nokufa. But there's good news for you and I. Kodwa kunetindzaba For the letimnandzi. Law of the Spirit of life Ngoba umtsetfo womoya wekuphila has already made me free mine sowungikhululile from the law of sin and death. Tuke mtsetfo wesono nokufa. Lekusho ukuthi I have to expect abundance. Lokho kusho ukuthi mina kumele ngilindzele If i-abundance. I've been experiencing shortage, Uma benginekweswela, I have to expect healing, health, divine life. Kumele ngilindzele kuphila nekuphila kwaNkulunkulu. If I've been sick, Nakuthi bengigula, I have to experience resurrection kumele ngitivele kuvuswa in kulabafile every dead area of my life. Kuyo yonke indzawo empilweni yami lefile. I have to now operate under a higher law. Nyalo kumele ngisebente ngemtsetfo losetulu. That is why when you operate under the law of the Spirit of life, Kungako ungabe usebenta phansi kwemtsetfo womoya it wekuphila, doesn't matter where you go. Akukhathalekile ukuthi uya It kuphi. doesn't matter even the conditions. Akukhathalekile ngisho It doesn't nalesimo. Matter the working environment. Akukhathalekile nalendzawo losebentela Wherever you kuyo. go, Nanoma kuphi loya whatever khona, is dead comes to life. Nanoma yini leyifile lapho iyavuka, Whatever iyaphila. is in the dark, it comes to the light. Nanoma yini lebeyisebumnyameni kucala kuba nekhaya. No darkness can influence you. Akunakubumnyama lobuyokhona Sin kuhlala cannot lapho. Be Lord over your life. Sona asikhona ukuba inkosi empilweni But yakho. Life, Kodwa kuphila, abundant life, kuphila lokuningi, becomes the story of your life. Kuphila lokuphuphumako kuba indzaba yempilo yakho. Awushaya tandla man. I wish you could take this thing seriously. Ngifisa ngathi le nto ungayithatha serious. John chapter 7, Johane sehluko 7, 37. He says, "Out of your belly, uthi out etibilini of your takho, belly uthi etibilini takho shall flow kuyogeleza rivers of living water." Uthi kuyogeleda imi Out of your belly, uthi etibilini takho, out of your spirit, man, tuke moya out of wakho, your heart tuke inhlitiyo shall yakho flow kuyogeleda rivers, imifula, torrents of imifula living water. Leyinemandi yekuphila. There's no drip and drab, Amen. Constant flow, Kodwa kuchube kanjalo a kuyageleda. Constant flow Kuyageleda. Of finance, Kugeleda constant kwetimali. flow Chubeka of the kokugeleda anointing, constant kwemgcobo. Flow Kugeleda of health, kwempilo. Constant flow Kugeleda of joy, kwentfokoto. Constant flow Kugeleda of peace, constant kuthula. Flow of Kugeleda fulfillment, a kwekugcwaliseka. Constant flow Futhi nekugeleda of the enjoyment of life. Kwekujabulela impilo. The word of God says, Livi laNkulunkulu lithi the redeemed, labo labahlengiwe, when they pass through any desert, nabandlula nanoma kungiliphi lihlane, they make it flourish. Bayenta leli hlane lichakade. It means that wherever their footsteps Lokho kusho ukuthi lapho labanyathele tread, khona, lapho labanyathela khona, they live life. Bashiya kuphila. Imagine you are stepping on dead grass, Cambe cabanga nje ukuthi unyathele tshani lobufile, but once you lift your foot, bese waze waphakamisa inyawo lakho, becomes green. Sekuba lihlata. The word of God says Livi laNkulunkulu they lithi would lay the sick bebabeka labagulako on the road, on the pathways, endleleni, so that at least Peter's shadow, kuthi kancane nje sitfundi Sitfundi sa- saPetro, amen, sengce tikwabo. So that at least Peter's The shadow shadow would would touch them, pass over, would just pass over, and they will be healed. Kuthi nje sitfundi saPetro sibatsinza sindlule kubo, It's not batawuphiliswa. because the shadow has power. Bekungasi ukuthi lesifundi sinemandla. It was because of the overflowing life out of Peter. Bekungenxa yalokuphila lokuphuphumako The principle kuPetro. Of life. Umthetho wokuphila. The law of the Spirit of life. Umthetho womoya wokuphila. The law of the Spirit of life refuses Umthetho womoya wokuphila uyala for me kuthi mine to meet. One Ngihlangane who is nemuntu sick logulako and I leave them the same. bese ngimshiye solo afana. The law of the spirit of life refuses that. Umthetho womoya wokuphila I cannot uyala. come in contact with any dead thing and it doesn't come alive. Angeke ngihlangabetane nentfo lefile bese ingavuki. The law of the spirit of life refuses that. Umthetho womoya wokuphila uyala futhi akakuvumi lokho. The law of the spirit of life Umthetho womoya wokuphila refuses uyala for you to have a negative bank account. kuthi wena ube ne-bank account leku-negative. The law of the spirit of life Umthetho womoya wokuphila refuses uyala for you to be nursing pain, kuthi wena usolo uthoba nursing high high. kuthi unesa The i-high law of the blood. spirit of life refuses Umthetho womoya wokuphila for uyala you kuthi wena to be a slave of the pharmakia, of pharmacy, uthi ube sigcila sefamasi, slave of pills and medication. Sigcila semaphilisi. Hayi, ngabatsinza labanye uthini ngamaphilisi ami. You're not operating under the law of sin and death. Awusebenzi ngaphansi kwemthetho wesono nokufa. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Somebody say, "I have life I have life in abundance. in abundance. I have eternal life." I have eternal life. Dr. John G. Lake, Nkulunkulu sent him to do missionary work here in South Africa. Nkulunkulu wathumela umfundisi John G. Lake ukuthi ete la. There was a time la bekathandazela bantu labagulako khona There was a time when he was praying for sick people and he got tired and then bese wathinwa and he got a pole. Bese wathatha He laid his lipole hands on a pole. Wabeka isandla sakhe kule pole. Lipali. Lipali. Belipali lefenisi noma lipali lani lidrobhisi ngegama likaJesu, my anointing, healing anointing right here. Okay, ngiyalo ngiyophumula wonke umuntu lodzinga kuphila, come and touch her, you'll be healed. And he said, Now I'm tired, I'm going to rest. Anyone who wants healing, come and touch her and you'll be healed." Miracles. Timangaliso tenteke. People were healed. Bantfu bebaphilisa. Our ancestors here in South Africa. Bokhokho bethu khona la eSouth Africa. Kwaba ne-smallpox. I think it was not a smallpox, some black plague or something like that. Kwaba nesifo They call thizeni. it the bubonic plague. I'm sorry, yeah, thank you. It was so rough kangangekuthi if utsintsa the body fluids Lesifo of the person who's been contaminated, lesifo besingale indlela yokuthi ungatsinza lo muntu lagula ngiso. Noma lolofile, angithi ngoba abantu bebafa ngebuningi. Even if you would touch the dead body, because they would die in So multitudes. even those who were assisting carrying out the bodies would get infected and they would die. Ngisho nalabo lebebasita bathatha le mitimba lefile lebenalesifo nabo bebasithola bafe. He decided, "I'm going to help you guys." Yena wenta sinqumo umfundisi John G. Lake wathi ngiyonilekelela. Hallelujah. Amen. Now, everyone who was working had to have gloves and all these protective equipment. Ngiyalo wonke umuntu lebekathatha le mitimba leshonile bekumele abe nema-glove He was the nako konke. Only one Nguye kuphela normal. Lebeketa njengoba njalo. Now, I'm not saying go and chase bubonic plagues and touch Ngiyala and ngisho put ukuthi in your uhambe mouth. No. uyofuna tifo or something. They asked him, Bambuta, "How come you are immune to this death? Kanjani ukuthi wena lokufa loku akufiki kuwe? How is it that you are immune?" Kwente njani ukuthi lentfo awugulwa ngiyo? He told them the scripture. Wabatshela leli vesi. For the law Wathi of the Spirit of life in Christ Jesus has already made me free from the law of sin and death. Wathi ngoba umthetho wemoya wokuphila sowungikhululile tukwemthetho wesono nokufa. And he told them, Bese wabatshela. Of course, angithi bathi no, tifundziswa nebantu banamhla bathi ukuthi alibhayibheli nje libhuku People of today know that the Bible is just a lekuyenga book, abantu. a book to deceive He says, people. "Let me demonstrate. Wathi awuthi nginikhombe. Bring the thing to my palm." Lethani lentfo la Leligciwane. Amen. Put it on my palm. They placed it on his palm Babeka leligciwane and esandleni he started sakhe. praying in the spirit. It was under the microscope. Babeka leli gciwane esandleni sakhe, babuka ngemicroscope. And he Yena started praying in the spirit. Bese yena wacala wakhuleka As ngetilwimi. he prayed, Asakhuleka, the germs died. Leli gciwane lafa. We are not talking about stories. Asikhulumi ngetinganekwane. Jesus' life is in you. Impilo yaKristu ikuwe. It's the same life that calmed the storms. Ngile mpilo leyo leyathulisa timvunguvungu. It's the same life that made him walk on water. Ngile mpilo leyo leyamenta wahamba etukwemanti. He has told you Ukutshelile that you also have the same life. Kutsi nawe unale mpilo yona lena. If you believe, Na ungakholwa you will nje, say to this mountain, utotsi kule ntsaba, "Be cast out, gudluka, be removed and be thrown into the sea." Suseka uphoseke He elwandle. did also tell you Bese wasitshela futhi that those who believe, kutsi labo labakholwako they will do even greater works bayoyenta imisebenti than I lesetulu have done. kundlula le mine lengiyentile. This is the life of Jesus in you. Lena ngilempilo yaKristu This is kuwe. The life of Christ in you. Lena ngilempilo yaKristu kuwe. The abundant, overflowing, higher quality of life. Impilo lesezingeni lesetulu leyiphuphumako. Aseningitsheleni. Would you Sosina uNkulunkulu uyashayeka. Athi eish Gabriel namhla ngishayekile. Yo namhla kubad kusleh. Does God get broke? Never happens. Akwendeki lokho. Because in heaven there is no shortage. Ngoba emazulwini akunakweswela. In the abundant life, Tuka lempilo leyiphuphumako, the higher quality of life, lempilo nelizinga the lelisetulu, law of the spirit of life, umthetho wekuphila, none is existent. Kude kweswela kuko None konke like lokho. this is existent. Ayikho into lenjalo No lapho. shortage is in existence. Kude kweswela lapho. So when we pray, we say, "On earth as it is in heaven." So nasikhuleka sithi emhlabeni njengoba kunjalo emazulwini. Ifridge yam on earth as it is in heaven. Oh, ifridge yami kube emhlabeni njengoba kunjalo In my body emazulwini. on earth as it is in heaven. Umtimba wami ube njalo emhlabeni In njengoba my kunjalo Capitec ezulwini. on earth as it is in heaven. Ku-Capitec yami kube njalo emhlabeni njengoba In kunjalo my ezulwini. Family on earth as it is in heaven. Emhlabeni wami emndenini wami losemhlabeni njengoba kunjalo ezulwini. Because the law of the spirit of life Ngoba umthetho womoya wekuphila has made me free ungikhululile from the law of sin and death. My last scripture, Ephesians chapter 2, Base-Efesu sehluko 2, verse 10. For we are God's own handiwork, his workmanship, recreated in Christ Jesus, born anew, that we may do those good works which God predestined, planned beforehand for us, taking paths which he prepared ahead of time, that we should walk in them, living the good life which he pre arranged and made ready for us to live. Kubase-Efesu 2 verse 10, ngobe thine singumsebenzi waNkulunkulu, Singumsebenzi waNkulunkulu. Sidalwe ngaJesu Kristu Sidalwe ngaJesu Kristu. Kutsi sente imisebenzi lemihle Ngingumsebenzi lodalelwe kwenta imisebenzi lemihle. uNkulunkulu layilungisa kucala. Le misebenzi leNkulunkulu wayilungisa kucala lekusho ukuthi any kind of work you will ever do, God prepared you for it. Kusho ukuthi noma ngiyiphi imisebenzi losatoyenda uNkulunkulu wayilungisa for Any wena. kind of miracle you can ever ask, Noma nguphi isimangaliso, noma ngisiphi isimangaliso longasicela, God pre-arranged that. uNkulunkulu wasilungisa ncandi. I-amplified ibese iyachubeka ithi so that we may live the good life. Lihumusho le-amplified lichubeka lithi kuze siphile impilo lenhle. The good life which God pre-arranged for us. Impilo lenhle leNkulunkulu wasilungiselela yona ncandi. The life under a curse, Impilo lephansi kwesicalekiso, shortage, lephansi kwekweswela, lack, lephansi kwekweswela, pain, phansi kwebuhlungu, fear, kwesaba, darkness, bumnyama, oppression is kucindzetela not the kind of life that was pre-arranged for us. Akusingilempilo leyalungiselelwa thina. In God's planning, Duke kuplana kwaNkulunkulu, God's mind, engcondvweni yakhe, pain was never a part of the deal. Buhlungu akuzange kwaba Death ingcenye yedeal. Was not a part of his planning. Kufa akuzange kwaba ingcenye yekuplana kwakhe. In Jeremiah 29:11 says, I have come. He says, I know the plans that I have for you. KuJeremiya sehluko 11 uthi ngiyawati imicabango lenginayo for Plans wena. to prosper you Imicabango and yekukuphumelelisa not to harm you. hayi yekukulimata. So I'm here to challenge you today. Sengilapho kutokuchallenge namuhla. Go for the life. Hamba ufune lempilo. Go for the life. Landza Funa impilo. lempilo. Amen. Not existing. Hayi kuphila nje. Not merely existing. Hayi kuphila nje. A life of purpose. Impilo A life lenenjongo. of meaning. Impilo lenenjongo. And it's in Christ. Futhi lempilo ikuKristu. When Christ is in you, Na Kristu akuwe. He introduces the blessing. Uletha sibusiso. He introduces the blessing Uletha sibusiso. Which maketh rich Lesenda umuntu acebe and adding no sorrow. Bese singangeti lusizi. We don't go seeking after blessings. Asambi sifuna tibusiso. We don't go seeking after riches. Asifuni imicebo. We seek first the kingdom. Sifuna kucala umbuso. He is the king of the kingdom. Yena uyinkosi yalombuso. When we have him, Thina nasesinayo we have everything. If you have not made the Lord Jesus Christ your Lord and your Savior, nangakwayendi inkosi Jesu yaba inkosi nemsindziso wempilo yakho pray with me. Khuleka nami. Say, Lord Jesus, Lord Jesus, come into my life. Come into my life. I receive you as my Lord and my Savior. I receive you as my Lord and my Savior. Ngomlomo wami ngiyavuma Ngomlomo wami ngiyavuma ukuthi wena uyinkosi yempilo yami. Ukuthi wena uyinkosi yempilo yami. Ngiyabonga kuthethelelwa kwetono tami Ngiyabonga kuthethelelwa kwetono tami eCalvary. eCalvary. Sengisidalwa lesisha. Sengisidalwa lesisha. Konke kwakucala kudlulile. Konke kwakucala kudlulile. Egameni likaJesu. Egameni likaJesu. Amen.